Guys, kuthiwa kuhlekwa thina ke ngoku apha sizoyithini? Because kuhlekwa thina sazifaka endabeni zabantu sana sabila sathi xhopho kanti bebezidlalela bona. Yini? Sizoyithini bethuna? Ingathi bekungekho kwa eso sithembu. Ithini into bethuna nabantu abayaziyo? Khanisixele rhorho before simkelwe zingqondo. Kwenzeka ntoni? Into endiyinotisayo is that usisi uAmahle deactivate yani sana uInstagram wakhe, kuFacebook awuzombona nangonwele, yeva? Uzombona phaa kuTikTok, but apho ebeposte khona noMpumelelo lo azisekho pictures kuba kaloku ucime kwa account yakhe. And ke ngoku kudala ndicinga le nto bana le relationship kaAmahle noMpumelelo idoji nabo nje ubudoji, because you never see any pictures of them. It's only leya nje ababambelana nobambana, ayikho la chemistry. Kuba la chemistry between uTirelo noMpumelelo, abajongana nasebusweni naxa behleli etafuleni they are distanced. Akukho nto ngathi ngeye-lovers mani, andiyazi how to explain it. Ndoxela ke mna ke ku-TikTok kaAmahle akukho kwa picture kaMpumelelo kwa. The only picture leya wayiqala wafota ngayo noMpumelelo kayi-1 le, then unezi ke ngoku zelobola. Otherwise awusozobone nangotshengele ipicture kaMpumelelo noAmahle. Umbuzo wam besibhanxwa na ngale relationship lonke ixesha. Yini amathe am ndiwafuna back? Yini? Is uTirelo still the main chick? Kuthiwa ke ne-season le iyaphela, neencwadi ke ze-relationship ziyavalwa, yonke into. But uAmahle bengekho kuyo yonke le nto, bumbona nje uba akakwazi nozi-ektisa, akakho lapha qha. Inoba umntu ebehamba ahambe yoshuta sogqiba aphume agoduke. I wonder bekusenzeka ntoni Thixo wam? Yabona ke i-reality TV, yayibona ke ifu inyani le. Hayi badlalile ngathi. Umusa Mseleku uyakwazi ukwenza imali and uyenza ngefamily yakhe mntakaDad sozuve. Kuba kaloku kwayena before kuphele le yakhe i-season kaThando Nesithembu yavela yayidrama nje, kwakho amahemhem yoba uyohlukana nabafazi bakhe, wathi bahambayo ntontontonton. Kodwa uphinde uve ngoba khange qase kwawuhamba. Hayi ntontontonton. Udlalwa ngathi guys okanye ithini into? Ebethunana zininzi izinto efuneka sizixoxele apha eSouth ezifuna thina sizidikide. Ilizwe lethu liyakekela, masingagezelwa. Bethuna ndicela nindixelele into yoba yinyani nale. I'll see you on the next one. Nam ndiyophanda. Bye bye.